Violence. Jeune, vive, déterminée, pleine de gaieté, le monde à tes pieds, tu t'es envolée pour un voyage d'amour sans billet retour. Assez vite, il t'a fait une scène démesurée pour un motif sans gravité. Il a crié, hurlé, éructé pour finir par te frapper soudainement, brutalement. Tu as pleuré, à m'écorcher, tu t'es effondré, cœur fêlé. Il t'a fait le serment que c'était la première fois, que ce serait la dernière fois, avec des larmes dans les yeux, en le jurant sur les cieux, et que sous l'emprise de l'alcool, il avait perdu tout contrôle. Il avait l'air si sincère en t'assurant d'espoir, tu voulais tellement le croire, débordant de cet amour que tu lui donnes, que tu n'as jamais ressenti pour personne. Et tu as pardonné. Vous avez fait l'amour comme jamais. Peu de temps après, il a recommencé, incapable de se contrôler, pour une discussion sans dispute apparente, simplement pour des idées divergentes, en t'insultant, enragé, en te frappant, déchaîné. Il a voulu à nouveau se faire pardonner, repenti, en te jurant sur sa vie qu'il t'aimait à la folie, qu'il n'accepterait pas d'être quitté, et menaçant que dans ce cas il était prêt à toutes les extrémités, et que, d'une façon ou d'une autre, en t'en allant, tu ne verrais plus jamais les enfants. Tu veux tellement croire qu'il t'aime qu'à ces moments-là il n'est plus lui-même, que c'est peut-être à cause de toi que tu as fait quelque chose, tu ne sais pas quoi, mais sûrement quelque chose, qu'il ne faut plus le contrarier. Et tu as à nouveau pardonné en te raccrochant à ces mots d'affection recueillis comme un baume de résurrection. Mais les reproches se suivent et s'assemblent, les violences se multiplient et se ressemblent, les coups que tu n'aurais jamais pensé recevoir se sont mis à pleuvoir. Il t'a écorché si fort le cœur qu'au fond de toi il n'y a plus que des pleurs, il t'a déchiré si fort le cœur qu'en toi il n'y a plus que la peur. La nuit, quand tu ouvres les yeux dans le noir, tu te sais en cauchemar, le jour tu as remplacé l'espoir par des lunettes noires. Trop soumise, trop angoissée, trop effrayée, tu as trop honte pour te confier. Les gens que tu côtoies, ta famille qui te voit, parfois dans le déni de ta tristesse semblent ignorer ta détresse. Les voisins qui entendent les insultes, tes pleurs, tes suppliques, vos cris, inquiets des représailles de ton mari, ne réagissent pas, n'interviennent pas, ne signalent même pas. Insidieuse au tout début, l'emprise est devenue progressivement continue. Tu ne refuses pas de partir parce que tu y trouves ton compte, comme certains peuvent le dire, mais inhibé par la résignation et une peur de tous les instants, perdu, embrumé, désorienté par ce conflit incessant entre l'angoisse de rester effacé dans une impasse et la nécessité vitale de partir malgré ces menaces, tu te noies dans un océan d'indécision, tu sombres dans un océan de soumission, tétanisé par la pensée atroce de perdre tes enfants, seule lumière qui te rattache à ce présent. Résigné, pour te raccrocher, tu vas encore croire qu'il va changer, te persuader sans illusion que tu vas l'apprivoiser. Lui, il t'insulte toujours plus, il te frappe toujours plus, tout est toujours de ta faute, rien que de ta faute. Tu n'as que ce que tu mérites, à croire que ça l'excite. Pour un peu plus t'humilier, il viole régulièrement tes intimités, c'est le prix à payer pour les fautes à expier. Glacé, pétrifié, tu as tout étouffé. Tu ne bouges plus, tu ne pleures plus. Il ne te reste qu'un illusoire paraître alors que tu n'as plus que l'amour pour tes enfants comme raison d'être. Tellement isolée, professionnellement, socialement, familialement, tellement dépendante financièrement, tellement angoissée du déracinement, tu ne sais plus ce qu'est la liberté ni ce que signifie se révolter. La peur enserre chaque instant de sa présence, chaque parcelle de ta confiance. Pourtant, paradoxalement, il peut devenir un repère, voire ton seul repère, même s'il n'est plus qu'une vision d'enfer. Mais au fond de toi, une voix fredonne doucement les chansons que tu avais apprises enfant. Tu t'accroches aux notes de nostalgie qui essaiment des poussières de vie à ta mélancolie. Cette vie, ta vie, tellement douloureusement recroquevillée qui se réveille, ouvre les yeux et renaît après un si long enfermement. Un rayon de soleil naissant perce les nuages, éclairant d'un peu de chaleur les couleurs du paysage. Les notes d'espoir vibrent, hésitantes, les notes de confiance doutent, toujours méfiantes. Les notes de l'imaginaire bourgeonnent timidement, les notes coupables lentement s'éteignent, et les mots révoltés reviennent, pas contre la vie qui ne promet rien, qui parfois hélas ne donne rien, mais contre l'autre oui, contre celui qui dit aimer oui, et tu réalises que tu n'es pas lâche, que c'est lui le lâche, et qu'aucune femme
ne peut anticiper et affirmer ses réactions sans avoir été confronté à cette situation. Aider, tu entends réellement qu'un homme qui commence à frapper recommencera systématiquement. Soutenu, tu comprends sciemment qu'un homme qui continue à frapper continuera de plus en plus violemment et qu'il faut partir. Partir pour ne plus subir, pour ne plus souffrir, pour ne plus se mentir. Partir pour redevenir. Partir avant d'en mourir.